Chinthong Youth Development Committee mate CYDC atum pen patirpi ponsi Higher Secondary lapen HSLC asatlang ke-undun atum aphan karcho ajaimek kedengpo. Toklang henlo khei amoi arpung. Toklangle thekthe te pirthe kangting emek kave ason cheplangdet. Lasonsi toklang anat paprangdun theknangji pu mathapon pen Chinthong Youth Development Committee thihek pen CYDC atum pen patirpi ponsi pining 2026 aningkan HS lapen HSLC asatlang ke-undun atum aphan Long-e Lobui Rangsina ME School asai hem along karcho ajaimek kedengpo. Labangso ajaimek along mei charipon CYDC amaiphu Asot Hanse ahin pen mei chariponsi mei chengpon. Mei along aluhi aman peng pen kachetongdun Karbi Anglong Autonomous Council Deputy Speaker Avijit Kro, laso along Chinthong Education Block Chairman Bidya Sing Tisso, Kamsing Rongphar, ex CYDC President, CYDC Founder Khorsing Senar, Chinthong Sport Association Secretary Borkiri Senar, Umpanai Hospital Doctor Bikha Tokbi atum pen chenglok kadokave bang 25 sose HS lapen HSLC kepass student lapen api apo atum nangchetongdunsi mei mesen pen pachunpo. Mei along Chinthong arat tame kosonsi toklang anat paprangdun thekjima lapen un-an pen ove kimi atum lapen api apo atum setame bor-ipon pen non kevangji ansose kosonsi toklang anat pachingthurponjima lahaihui alam than chepareponsi mei mesen pen pachunpo. Pini dak nangli nangchetongdun aphuthak thihek pen. Pini bang dak ke Chinthong along dak CYDC NGO mate isi association do, alanglitum ahin pen je satlang ingdeng 10 lapen ingdeng 12 dak Chinthong along kedo-an kepass atum aphan karcho amek. Lalo lapen isi abang ke ilitum dak Chinthong along ove kimi atum do-an pen education ahin kosonsi kapachingthurdun ma hala aphan chethan pini amei do pini amei. Chinthong along sitame non penang an ove atum abang ke BA, MA sitame pass tang dolo, ha sitame thang avarsai kerong le ta do. Lapuson aphan nangli pine bidi sore pi lapuson do ma? Lapulo, ilitum dak lo kethek atum ke dolo. Penang la Chinthong lapen monit nangkeman ta dopiklo Chinthong. Lapen non voreng avarsai kelongle atum ta dopiklo. Lapen voreng avarsai kelongle atum tame council along kaprek kaprek atum apply dunbom. Lapen dak only voreng avarsai ilo cholangding chok ta chokche, ilitum Chinthong along abang ilitum kereng nangji pulote ilitum ke dak ke agriculture ke ilitum Chinthong along ke agriculture ahin ke mepik. Ilitum keso punon parok jangphong kaprek kaprek lahai a business abang ilitum keklem ponji aphan government pen tame avarsai pon do labang. Lasi halahai jongsi choklemji pulote nelitum along nanghumri non, neli along tame nanghumri tame lapen halahai la pino, keso punon parok jangphong punon hanso katiki aphan tame nelitum ahin pen rapdunsi alanglitum aphan business kasedapji aphan nelitum neli ahin kerapdun. Wan aphan nelitum Chinthong Youth Development Committee mate Chinthong arat ahin pen ning kangsam kardom pajirlo. Pini ladak Long-e Lobui ME School along ilitum isi ajaimek dengpon, satlang kedamtang atum aphan, HSLC lapen HS asatlang kedamtang atum aphan karchopon ajaimek dengponlo. Laso aphan karchopon ajaimek kedengpon nangkok abang ke, iporo ilitum Chinthong ahin abang toklang amohit abang kachingthur kenangsot bidong pu ilitum Chinthong Youth Development Committee pen matha ponsi, matha parsik ponsi alangtum aphan aning kaparu ponji aphan, ansi aphan kevangjilang along akai along kemesen pen keklem kedam ponji aphansi itum sikdang ponsi alangtum aphan panong ponsi karchopon ajaimek dengpon. Athema monit akai along ke kacharli mate toklang amo jongsi kadure pulote kangki kehang amo kechar ponji. Lasi nelitum matha non kevangjilang pu nelitum lason pu phere nangji, kachingthur ahin theklong nangji, toklang amo ahin paprang nangji pu nelitum mathasi Chinthong Youth Development Committee lam pen, lam bidi sore chepachoi pen bangso ajaimek dengpon. Lapen pini ladak ke-ongdung bang 47 a delegates do, nangtum arjupon longlo, ar nanglang kili dulu de data do, athema motor kadure pen chenglok, ini nama kadure pen chenglok, sai ajaimek bang kang pen nang theklong. Lapen nelitum Chinthong abang ke masap su kasi sak ko, athema angkang kedung, lapen kedo kedam sai neli selam nangdun. Pachidun ilitum mesen ilitum ning theponlo, lapen ning patheponlo, alanglitum kacharli abang kothang un. Lasi kadokave Chinthong arat do-an lapen Karbi Anglong arat mesen ilitum toklang amoin abang kothang ponlonang lapen kothang un.